Ya, ya. Suara. Ulun, oh, pala bungkah, pala kaitu. Nyuak sukura, nyuak pinulih, katur ring sang adué. Kasemekané, mugi-mugi mangguh sidaning karya. Yan sanakané enak-enak. Om Swastiastu. Brahmana Keling, Om Pangkal. Aku praya jana. Lumaku, lumaku ring asa aku. Lumaku suara aku. Manira saking Keling ring Daksina Désa Unggulan, Kuan Malu. Sira, Hyang Hyang Batara. Nun mawa. Manawa pada bandur ring sang aduéning karya. Mugi-mugi dirgayusa. Manira saking Keling ring Paksiman Désa Kuang Kulon, sanira Hyang Hyanging Batara Mahadéwa. Ulun mamawa pala putra, pala gatra, iwak prabu déning dada, lan puput ingorah atur ring sang adué. Mana muas kamu? Oh, sakit dikit aku kaya jalan. Wara itu, wara. Wara itu. Om Swastiastu. Manira saking Keling ring Loa Désa Ulengan Kulon. Sanira Hyang Hyanging Batara Wisnu. Ulun mamawa raja. Pala bungkah, pala gantung. Iwak, mina ingolah, manasika, mugi-mugi. Katur ring sang karya, Mangkana mugi-mugi sang anakun karya ayu, ilang, apania, bunga, dirgayusa. Wah, suksma, suksma. Lumaris alumuh boya kita ring utama. Ring madya mati désa. Ring akasa pertiwi. Belum laris, belum laris. Langatami, apuk raya jalan. Belum laris, waras dia. Om Swastiastu. Tes, tes. Om Swastiastu. Duh, manira sakih keling. Ring madya désa Unguan Ulun, utusan Hyang Hyang Batara Siwa Guru. Pinayungin Sang Hyang Akasa, kasangga dening Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ulun menawa pala bungkah pala gantung, sarwa olahan mandika katur ring Sang Hyang Adué Karya. Ngilangaken istri Allah. Ida bagi sida karya. Sang tamiu sareng sami, sané sampun ledang rauh iriki ring mrajan. Duaning pamargi sané mangkin jagi kakawitin ngiring mapurwa daksina sané mangkin ping tiga. Kakawitin antuk sané mawastra putih, kalantur antuk mawastra ireng, kuning, lan barak. Asapunika pamargi dué. Inggih, suksma. Sané mangkin né mawastra brumbun mangda ngrereh genah dumun riki ring tengah, mepet riki. Bakti titiang ring utusan Ida Betara Betara sinareng sami. Siwaya, Siwaya Namah, Om Namah Siwa. Om Namah Siwaya, Om Namah Siwa. Om Namah Siwaya, Om Namah Siwa. Niki perwakilan jemun, perwakilan saking Purwa. Utusan Ida Betara Iswara, ledang rauh mriki siki. Utusan Ida Betara Iswara. Utusan Betara Mahadewa. Utusan Betara Siwa. Pakulun utusan Betara Wisnu. Pakulun utusan Betara Iswara. Pakulun utusan Betara Brahma. Manusanta angaturaken upakara Wraspati Kalpa. Ledang pakulun mapaica wara nugraha. Pala bungkah pala gantung anggen titiang ngamargiang upakara Wraspati Kalpa. Pinaka cihna baktin namuh panyapaduka Betara. Ngaturaken wedang saha sangana. Durus, durus utusan Betara Amukti Nyari. Namah Siwaya, Siwaya Namah, Om Namah Siwa. Om Namah Siwaya, Om Namah Siwa, Om Namah Siwaya. Semua anak senyum, nah, utus Betara nih. Om Namah Siwaya, Om Namah Siwa. Siwaya Namah, Om Namah Siwaya, Siwaya Namah, Om Namah Siwa. Né liu, né liu yén semeton titiang durusang ambil gedé-gedé. Bagi, bagi nggih. Bagi nggih. Bagi nah, bagi, bagi. Wédang siup pedumem kedék niki nah. Anu nak né madué yadnya niki pinaka cihna bakti, semah bakti titiang. Pedum kedék, pedum kedék nggih. Pinaka semah bakti titiang majeng ring utusan Ida Betara Betari. Mangkin katur saking dangu panjak Ida Betara samatra. Marupa wédang, marupa sanganan, menawi kirang langkung, titiang pinaka sané adué yadnya, lungsur agung rena pangampura, saha lédang Ratu Betara utusan, sinareng sami pinaka utusan Betara, ngicang wara nugraha panugrahan, mangketamu pertisentana iriki, ngamolihang karahajengan dirgayusa, lan sarinan merta, sarinan rambut sedana, sarinan sandang pangan, sarinan rejeki, mangda wénten bekel anggén titiang ayah riki ring percobaan. Nggih, kadi asapunika atur titiang pinaka sang adué yadnya, malih pisan agung rena sinampura, menawi kirang langkung antuk titiang nyanggra. Suksma. Namanya nak nuak bagia malih jebos masurya liang, nggih. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Siwaya Namah. Om Namah Siwaya. Siwaya Namah. Om Namah Siwaya. Apa ini niki? Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Surya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Siwaya Namah. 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 Om Namah Siwaya. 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 Siwaya Namah. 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 Om Namah Siwaya. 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 Siwaya Namah. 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 Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Lanjutkan. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah. Itu dulu. Tidak, ulung. Lambang. Isi ulung. Om Namah Wisaya. Om Namah Wisaya. Nah, mohon dipuja niki lambang turunnya tabur bunganya. Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Siwaya Namah. Om Namah Siwaya. Siwaya Namah. Siwaya. Ampun. Om Namah Siwaya. Ampun. Siwaya, Om Namah Siwaya. Siwaya Namah, Om Namah Siwaya. Siwaya Namah, Om Namah Siwaya. Mangkin sungkem lu ditu, tuh. Di Ida Betara Siwa Guru, pantun, sungkem lu di sungkem. Sungkem mangkin, sungkem satu-satu. Nggih. Riki, riki. Sungkem lu. Bila tidak diuntuk. Om Namah Siwaya. Cingak-cingak, itulah sungkem. Sebagai tanda hormat kita kepada leluhur kita, sebagai wujud bakti kita kepada leluhur kita, agar segala dosa yang kita pernah perbuat terdahulu selama beliau hidup, hari inilah mohon ampun, mohon maaf, mohon yang karunia-Nya agar kita di alam ini diberkahi. Nggih, durus sungkem mangkin sungkem. Om Namah Siwaya. Namah Siwaya. Siwaya Namah, Om Namah Siwaya. Siwaya Namah, Om Namah Siwaya. Namah, Om Namah Siwaya. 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 Nyembah dumun wau sungkem. Om Namah Siwaya. Tangan ke atas dulu, tangan ke atas dulu, sembah dulu. Sembah dulu, ya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Om Namah Siwaya. Siwaya Namah, Om Namah Siwaya. Siwaya Namah.